kopar. Uzun uzun kopar. Bana nasıl bakar var mı? Kopar ablar uzunca uzunca. Taptım diye kopar. Hadi de. Oy. Sen de kopardın. Uzunca uzunca nasıl? Uzunca kopar. Они варанда, прыщи ее ханда, не хопар. Сюда хопар, да? Вот, а хопим, махай. Где хоп, Машики? Ой, ой. Хата да, юр, махай, хата не муси. Разив. Ой, ой. Бах, да, Саша, я лилер буду у себе здесь. Веса, она тетя. Ермас, я вас, я вас. Сок там, да, кириха, мы там, да, да, да. Я мама совыкла. Давай, Ермас, кинь. Бах, мы с нашим чуть-чуть первым, да. Мама, вот шапку, да, пожалуйста. На закуризм бар келді. Біз шешеклерінің адларын білмейміз, өле қызым? Әзбірлемеге керек бұтын шешеклерінің адларын, өле қызым? Бізді ұныттық, өгренеджеміз біз. Оларыны бақаджамыз нас, оларыны бақымыз нас, дүлбер шешек. Попарок. Ой, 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 пошли. Йо, она гульчика хопар, гульчика хопар. Чичичика хопар, Герихан. Нас заток. Нас заток. Йо, самурнин чхарма. Кине хопардың сулар, өле? Елге башында хопар. Үч дүлбер чешежік бар еді, онында хопардылар. Хартанасы үчін. Абын бақ, насыл сен нас хопардың? Сен балабан қысын өле такуа хопардың. Елма, сен қана нас хопардың? Бер бақай. Сен тақтың чечек. Ах, бұл. Елма, яваш, яваш. Бұл тұрпын өзі. Бұл аң. Бұл аң. Бұл аң. Не, не, ха, Елмаз жықтын. Пек дүлбер, вер оның да қартына. Қартына вер, қартына. Көрдің насын тереклер, чешежіклер әчітлар? Пек дүлбер, тоқты, тоқты, чықырам. Тоқты, тоқты. Дегіз тұтты, біле, қызым, дегіз тұтты. Пек дүлбер, чешежіклер, Маша. Пек дүлбер гүлдесте япты, өле? Данта. Сучехой, сучехой у нас. Сучехой. Мен мұнда хоры, я лилер үйлер. Бақыныз насын назлы дүлбер чешеклеріні топлады, өле қызым? Мемында құрыйелілер өбілем, бақша чешеклерді бетуді қоқ. Тоқта көстерейім, қызым? Обырлеріні, адларыны... Масы көсі жетіл бір, бабе чешечек. Чучек, сөйчек. Мана, әйкі әдіне. Сіз бізге ярдым жуын, өле қызым? Бұрдесі ұзун, а бұрдесілерілі ендесі бар. Сіз бізге ярдым жуын, бұ чешечеклерін адларыны языны, сөйле қызым? Да сары бар, пияз бар, сары, пияз, пияз, бор, бор, сары. Балачықлар, сіз бұл чешеклерінің адынын білесіңіз? Пияз, пияз. Адынын білсеніз, бізге языңыз. Өле қызым? Бор, не? Біз де бүгін бара, китапта бақайық бұл чешек, дүлбер чешеклерінің адылары не? Хатиджа, если не нас костер козы. Где кучук шевара, блин, мы волочек. Кучучук моль шевара. Мы шевара, Хатиджа. Мови шевара. Мана нашим кучук шевара.
Яша Хасан. Бахай ему вора. Сали зербега. У меня гостер балачка. Мне надо гостер. Она гостер дам бурки. Гостер, гостер. Чичика корун мя. Бары, гостер балачка. Мне бары. Бар келді, орталық чечек долды, өле қызым? Назлы, өле қызым? Тереклер чечек ачма башладылар, өле қызым? Бақынысыңыз дүлбер көк. Назлы дүлберім бұлытлар көресіз? Бақынысы онда чепче бұдесі отырдым. Чепче деген құшықлар, қызым? Құшықлар. Чепчелер ұчма білмейлер, чепчелер ерде, өле қызым? Құшықлар тереклерде ұчалар. Сон құшықларын адларында әзбірлемек керек. Қайсы құшықлар бұл? Белкі бұл қарлығашылар? Сіз видеолары өзің бақтықтыз үшін пек чоқ сау. Құзыз бізге пек чоқ лайки. Языңыз бізің қанал, бізға біз қанал. Сәліқте қалды! Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлайлы фетмеге башылайлар.